Right, kawan ni ikut hotel lagi. Chalo. Bicara lagi. Mana siapa tu cemai tu no? Hampir semua ni bangsa si ni masih nak pegang no korang. Nanti domo. Kapul yang nasi Imran Ali yang macam ibu yang besar masih sedai tu. Ayam tadi mana di dalam mana cek lo? Dosa. Besar. Aku department lagi masih yo. Imran Ali yang macam bike boleh no lapeng ini tu marke, songa tu marke pu ero sar matela. Yes o sar masih ini tu mana so Imran hema macam biang humpurti bangga pacar dekat la tumsi hola ke chen hota me pota pilo la pem paken se lita pula tumsi ar pudolo nili to me se pharun netlo sar tumsi penel pakuli le Imran Ali enke sar tumsi dai to dolo song chingrum si party song dhorom chi pu pepin men karbi tang de karbi iogevi sivet bukama tha pen ilitum akorte bidasing kram sa aphan inut at jihadi inut amughol nange theng nange chokpi halabang so ningi kang ningi pung che paklang si mate justice long lere ka joine nilitum pini Imran Ali hemlong damlo lapen hoda ke thek damlo mateng potang the Imran Ali bang illegal pota bang che salam de loko mane amondol SK tum kacharap dupen ase hala bang so illegal hem theklong si nilitum pini song chingrum si a hem bang ke inkiram cheklo pot ladak office में salang li toman pota gi pipot alang li toman authority toman nilitum sabina hodai lo lapen kewangji langani bang ingkir keta aero office long si labang so R2 ke dulu jong si ingpu ak lo potang te lake aero ASO lapen adak official tum si adai che 90% si itum bang pupon lo lapen nilitum hin pen ke kebang jilang ni sarme lapuson ke lang cari du bomji athema lai ke che ke beang so nani East Pakistan ben gewang atum si non bang ke karbing lo nang plan se influx lo piglo ajha atum bang ke la inut bhai ni revenue officials mate ladak aero officials atumen kachira pachito pen lapuson long lok alang litum ke council on pachini ni pinlo aki ong dunga ke song ke council tum chini ne me la mondol SK tum pen ko pi go son ka matha pen na khai ge ching hon ne ajoine alang litum arpu bang misuse ajoine se alang litum lapuson pota bang selam re non jasmet pen Imran Ali ta lapulo alang li pota ladak che selam lo no alang li ta jakong char jakap char fru dak do ahem phu wek mate ilit karbi tu mansi alang li na ke theng ke chok na ka pachi bisan se alang li kapor I apot si lapusona munit phan ke ni tum ladak rak det pen chenglok ladak ni tum song men alang li phan ke ladak long pake dimak long chak thelo lapusona mu he boycott lo apot si alang li ahem mang ke ni tum ke pini pen inkir chek lo to pini pen ni kep ke pleng lo jasemet la Imran Ali put hak pipot si rai kom sai ki to na ta jasemet nep ni de lo ili karbi tumle bang so phan theng buson te la ni kebali within 24 hours ang bong sili tum hanang nepji lasi ko pipot ma ke nep ne reke Assam police tum ta dak Imran Ali pen pene ka cherap doma lasi jasamet nili tum non dak the for renewal circle atheng no pipot si ang nang kok ma ke jasamet Imran Ali non ke do bom along le laga jasamet illegal lasi nili tum already pedaba dab damlo Imran Ali ahem already nili tum talabang mari dam elo la pena so chabi bang nili tum dak circle office bang si nilitum ASO phan chabi bang nilitum dak nang hodai lo la sipi posi nilitum la so chabi nang hodai nang kok make hoke cheng ho jong si Imran Ali phan pota pipe boson te pini la so karbi mate bidasing kram sareng so se deji polo la si niligi pudami bangke jong si Imran Ali hem jong si ka khuli lo polo te dak mondol pen ke chenglek aero pen ke chenglok ke theding to man ta dak kacharap dun do pusine puji lasi prabjin pen Imran Ali hem non ke do bom dak dhorom nala long dak difu renewal circle atum department of dam pen dak pini amat non damat latum visit dam nai lam cho tagalisi ilitum areng so wega bang phu bidasing kramsa justice long litik nilitum la soaga che song bangke ami deke nilitum la pusi dam bomji lanwelo lak tuma korte bidasing kramsa phan inut mia mate Imran Ali dipu along illegal pen nangke do pen mithang hem ri chipang choklong si nona bangke amithang ke do dim ing choklong lo karladak ke do bek akar bia tuma phan kelang red kelang ai aputhak si pini nitum song chingrum pen midiang no chiklang nang kok lo sigram tang tuma korte bidasing kramsa phan ke Imran Ali bang ke pethi je phan ansika bor I
alang li ladak kunaja kong si kelong ma pus nitum song chingrum si nitum ningkang si pini abang ke nikep anang chok tanglo sidame pini nitum authority tum afan ki piateng mate nitum law and order phane tum complaint ki piateng anstami pini nitum thangnat stami tum justice long elang na so puthak nitum ningkang ningpung si pini alang li hemalong nitum humri damlo haladak stami alang li ki kajigali ma alang li haladak alang li phan ke third amjigali police tum ki damjigali si alang li hemari ke chepangcho lok haladak sing tum thekdam long aposini tum halada song man ke nitum song chingrum man bang ke nitum ningkang ningpung si nitum bangso illegal pen ke do hema bang ke nitum talamari lo bangso tabi bang ke nitum ladak authority long mate ladak land and revenue circle di fulong si nitum hodai lo nasila so teng pen pamo het ne prangjong same tum akote tum benta than lo alang li tum mari deng si bangso chabi dolo nona bang ke alang tum jong si included lo tang te alang li tum si adai lo la bang sing tum jong tip lo jong si ini pena bang bong ban non ban sami included lo tang te ni tum bang ke bangso ka che song bang ke non ko an si ni tum aprang pon lo ma la an su si aprang e pon ji phan si ni tum ki chisig lo